kepercayaan. Aku ini Kepi Rizmanda. Selamat malam Pasuruan. Hai hai guys, apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat dan bahagia. Yap, seperti idol kalian yang bahagia ini ya guys. Oke, jadi malam ini Gilkustik dan Happy Asmara serta Royal Music lagi ada konser di Pintu Langit Pasuruan. Nah, ini giliran Mas Gilga yang tampil ya guys. Semangat Mas Gilga malam ini, pastinya pol-polan banget ya guys karena kerja bareng istri. Rasanya istimewa. Oke, jadi di sini teman-teman siapa nih yang hadir nonton bersama pasangannya atau bersama gebetan, mungkin bersama suami atau sama temannya, kata Mas Gilga. Yang jomblo mudah-mudahan pulang dari sini cepat dapat pasangan ya, dan yang udah dapat pasangan mudah-mudahan cepat kepernikahan, dan buat yang datangnya sama keluarga atau sama teman mudah-mudahan rezekinya tambah dilancarkan ya, ditambahkan. Pasuruan sing jomblo berangkat tangannya. Sing jomblo yang di atas gak ada yang jomblo. Sing jomblo saiki berarti Pasuruan lanang karo wedoke padha setiane. Saya doakan yang jomblo datang ke sini pulang dapat pasangan. Yang ke sini sama pacarnya semoga dipercepat kepernikahan. Yang ke sini rame-rame teman-teman semuanya semoga rezekinya ditambahkan. Nah guys, sesuai janji Mas Gilga tadi malam dan tadi sore ya, bahwa lagu Kleru akan dibawakan di Pasuruan. Sepertinya ini lagu udah sekian abad tidak dibawakan ya guys ya, berhubung kalian juga pasti tahu lah ceritanya seperti apa. Namun malam ini dapat izin juga akhirnya dari sang istri untuk menyanyikan lagu tersebut. Gimana guys, apakah kalian hafal lirik lagu Kleru? Atau mungkin yang waktu itu hafal karena jarang dibawakan banget ya, jadi kalian lupa lagi liriknya? Ayo, yang jelas pasti kalau udah sering dengerin lagu ini, kalian hafal guys. Oh ya guys, mungkinkah lagu Kleru akan dibawakan di konser-konser berikutnya? Kira-kira gimana ya guys, menurut kalian bakalan dibawain atau enggak nih? Coba komen di bawah dong. Gimana guys, rasa kangen kalian terhadap lagu Kleru sudah terobati kan? Oh iya, selain nyanyiin lagu Kleru, malam ini juga spesial banget di Pasuruan. Mas Gilga pertama kali spill lagu baru yang akan rilis bulan Juni ini guys. Wah, dan ternyata liriknya itu loh, ada Happy Rizmandanya. Udah siap dengerin? Ini dia guys. Aku pengen spill lagu sedikit. Lagu ini juga akan rilis di bulan Juni ini. Lagu ini menceritakan tentang aku yang sangat merindukan dia saat jauh dariku. Tapi lagu ini Meg. Saya tahu aku lali, tapi Meg lagu ini. Rafe, Rafe.
Seperti biasa guys, bukan Mas Gilgan namanya kalau nggak pernah lupa lirik. Ini dia lagu barunya Lupa Lirik guys, jadi nanyain dulu ke temen-temen ya guys ya. Gak apa-apa, karena manusia itu pasti pernah ngalamin yang namanya lupa. Nah guys, untuk lagu ini khusus dibuat liriknya itu full bahasa Indonesia. Alasannya agar bisa dinikmati oleh semua orang. Karena kan teman-teman ada yang dari Jawa, Sunda, dan lain-lain. Aku, ini lagunya aku gawe karena YouTube ini. Caca ini gak kabari sama sekali. Roy, itu lagu itu full bahasa Indonesia agar bisa didengarkan oleh teman-teman Indonesia semuanya. Mungkin ada yang dari Sunda dan lain-lain.